Үтүө күнүнэн, Ульяна Алексеевна. Бүгүн биһиги кэпсэтиибит ровно биир төгүрүк ый буолан баран, от ыйын 12 күнүнээҕи кэпсэтиибит салгыытын бу атырдьах ыйын 14 күнүгэр салгыыбыт. Дьэ, би эн ыллыктаах тылгын өскүн өссө истиэхпитин баҕарабыт буола турар балаһыанньа туһунан. Аламай күн сырдыгынан ытыктабыллаах күндү Сахам сирин дьоно! Бу быйылгы сайын уот куйаас, уот кураан, аан уот баһаарынан салҕана турар. Хаһан бүтүөҕэ өссө биллибэт. Үс ыйы быһа хара тыабыт күдэпчилэнэн умайа турар. Элбэх киһи, элбэх улуус дьоно, нэһилиэк дьоно олохторо айманна, күүстээх тургутууну ааһа сылдьаллар. Бу уот баһара кэҥээн тэнийэн иһэригэр ким буруйдааҕын, туохтан маннык буолбутун бүгүн ырыта барбакка, итиниэхэ билигин мөһыныахпар ФСБ да киирсэрэ киирсэр кэмэ кэллэ дии саныыбын. Тоҕо маннык буоларын? Оттон биһиги бүгүн ордук чуолаан бэйэбит бу биһиги сахалар маннык тургутууга хайдах ис бодобутун, ис кыахпытын күүһүрдүөхпүтүн сөбүй? Онно биһиги туох өбүгэттэн кэлбит күүстээхпитий, санаалаахпытый? Онно биир болҕомто ууруохпун баҕарабын. Дьон, киһи аймах араас тургутуулары бу айылҕа кыһараҥын, кыһалыҥын, кыһараҥын араас кэмнэргэ, үйэлэргэ ааспыт буолуохтаах. Биһиги эмиэ бу муус кыдаан, уот куйаас сайыннаах сирбитигэр маннык уот даҕаны баһаардара турбут да буолуохтара, ол да иһин биһиги олоҥхобутугар уот кудулу байҕал, уот уһутаакы диэн саамай ынырык тургутууну аһардар көстүүлэр бааллар. Киһи айылҕа оҕото. Ол иһин саха бэйэбитин айыы киһитэбит диибит. Ол аата айыы тыына иҥмит буолан, биһиги сахалар уйан уонна аһыныгас майгылаахпыт уонна маныаха эбии киэҥ көҕүстээх, уһун санаалаах, ураты майгылаах дьон буолабыт. Ол туһунан бүгүн мин ымпыктаан, чымпыктаан кэпсэтиэхпин баарабын. Биһиги сахалар маннык мүчүргэннээх түгэннэргэ санаабытын күүһүрдэр күлүүс тыллардаахпыт. Ол курдук, инчэҕэй тирбэҕэ быстыбат диэн. Өлө-өлө тиллэр, быста-быста салҕанар. Ол гынан баран хаһан даҕаны мөлтөөн-ахсаан бүдүрүйбэт, өссө эбиитин кэҥээн, өрө чөрөйөн, сүһүөхтээх тирэҕи булунан ис кыах чиҥ күүһүрдэр. Маннык быһаарыылаах түгэннэргэ биһиги төрүт омукпут биэрбит дьылҕата, биэрбит санаата буолар. Бүгүн биһиги бу мүччүргэннээх, быһаарыылаах, тургутуулаах кэмнэргэ өбүгэбит биэрбит, өбүгэбит кэриэс хаалларбыт ис чиҥмитигэр, уһун санаабытыгар Киэҥ көҕүспүтүгэр тирэниэхэйиҥ, өссө кэҥээн биэриэҕиҥ уонна өссө бука бары бэйэ-бэйэбитигэр сарын-сарыммытыгар тирэнэн бу улуу тургутууну ааһыаҕыҥ. Холобур, бүгүн Баатара уолаттарын туһунан кэпсээни ватсапка тарҕаттылар. Бу түүн кинилэр бэйэ-бэйэлэригэр көмөсүһэн уокка былдьамматахтар. Кинилэр уолуйбатахтар, кинилэр ыксаабатахтар. Кинилэр ол иһин бырааттыылар. Бииргэ үлэлиир, бииргэ олорор үөлээннээхтэрин көмөлөрүнэн тыыннаах хаалбыттар. Ол иһин олох олоруу диэн, ол аата туруулаһыы, дьүөрэлэһии, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү. Ол да иһин биһиги сахалар этинэбит, арҕаһыттан тэһииннээх айыы дьоно буолабыт диэн. Ол тугуй тэһиин диэн? Бу тэһиин диэн тирэх, өйөбүл. Бу кэҥээн биэрэр майгы буолар. Ол иһин бу тирээн турар кыһалҕаны искэ иҥэринэн, ону буһаран, ону оттомноохтук ыраҥалаан, иннигин-кэннигин хайынан быһаарар суолга тахсыы буолар. Оттон маннык түгэннэргэ ыгым баһымах быһыы-майгы хайдах даҕаны быыһаабат, көмөлөөбөт. Онон киэҥ көҕүстээх буолууну биһиги бука бары бүгүн өйдөөн кэлиэхэйиҥ уонна оннук ньыманы, оннук быһыыны-майгыны ыччаттарбытыгар бу уот куйааска үлэлиир, туруорсар, туруулаһар эр дьоннорбутугар уонна кинилэргэ көмөлөөх ас-үөл киирии-тахсыы өттүн быһаарсар дьиэ кэргэн ийэлэригэр, кыргыттарбытыгар, дьахталларбытыгар туһаайыаҕыҥ. Онон хайаан даҕаны биһиги өйдөөн кэлиэх тустаахпыт киэҥ көҕүс диэн бу холкутуйуу, уһуну-киэҥи толкуйдуур, туруулаһар тулуурдаах тирэх буолар. Турук маннык кытаанах, хардааччы майгылаах киһи улаҕалаах, сиэрдээх туруктаах өйдөөх-санаалаах, тугу даҕаны аһара туттубат уонна олох тургутууларын күөн көрсөргө ис-иһиттэн бэлэм. Онон маннык киэҥ көҕүстээх буолуу диэн биһиги сахалар олоххо туруулаһар сүрүн ньымабыт буолар. Ол иһин даҕаны биһиги итэҕэл үөрэҕин биир сүрүн түсчүтэ Анатолий Дабыл бу күннэргэ тарҕата сылдьар ватсапка «Саха киэҥ көҕүстэнэр алгыһа» диэн баар. Бу алгыһы бука бары болҕойон ааҕыа этигит. Бу алгыска этиллэр биһиги сүрүн ис күүспүт уонна ол ис күүспүт уратыларыгар тирэнэр кыахпытын арыйыы хас биирдиибит. Холобур, онно кини этэр, мин бука барытын билигин аахпаппын. Дьэ, киэҥ хаан тойон бастакы томоонун тутуһуум, дьиҥнээх, кырдьыктаах олоххо киэҥ көҕүстэнэр алгыһынан харыһыктаах хара тыыным уһаатын, күннээх көмүс көхсүм көнньүөрдүн, алыас диэн. Көрөргүт курдук, бу биһиги өбүгэттэн бэлэх кэриэс алгыспытыгар хас биирдии киһини тургутар, маннык кыһалҕаҕа киһи ис кыаҕа күннээх көхсүн, көнтөстөөх көхсүн кэҥэтэригэр туһуруллубут, туһаайыллыбыт алгыс буолар. Ол түмүгэр булгуруйбат буҕа тулуру, бохтубат модун дьулууру, өркөн өтүү гынан, үөмэн тиийбэт үрдүккэ өллөйдүү өрө тарта. Ол аата биһиги ис кыахпытынан маннык алдьархайдаах кэмнэргэ өрө туран, үрдүк айыыларбыт күүстэринэн кыайар кыахтаахпытын санатар. Онон маннык уустук түгэннэргэ биһиги өйбүт кыаҕынан, ийэ куппут ииппит, эрэнэр ис туругунан туруулаһар кыахтаахпыт. Өй күүһэ диэн аҥардас толкуй эрэ буолбатах, өссө бу үтүөнү, ситиһиини, өрөгөйү ыраланыы, онуоха дьулуһуу буолар. Биһиги билигин хас биирдии дьон олорор дьиэтин-уотун, дэриэбинэтин, улууһун, тоҕойун харыстыыр, көмүскэһэр, быыһыыр сыаллаах-соруктаах туруулаһа сылдьабыт. Бу маннык туруулаһыыга биһиги өссө биир өбүгэбит хаалларбыт ытык этиитэ баар. Ырыламмыккын ытыскар түһэрэн ылыаҥ диэн. Ол аата биһиги күн тура-тура Хас чаас, хас күн аайы, хас биирдии киһи туһугар, хас биирдии дьиэ туһугар, дэриэбинэ туһугар чөл буолуҥ, туруктаах буолуҥ, алдьархайга былдьатымаҥ диэн ыраланан, ону ол эрэниибитин күүһүрдэр туһугар кыһаллабыт. Ол онуоха биһиги уһун санааланыы диэн эмиэ биир ытык кэриэс күлүүс тыллаахпыт. Ытык санаалан ытык тыл уһун санааланыы диэн мин холобур оҥордохпуна эбэм элбэхтэ оннук этэр буолар этэ. Тоойуом эн ытаама уһун санаалан диэн. Итини Николай Лугинов бэйэтин айымньыларыгар туттубута ити тыллары. Ону нууччалыы тылбааһыгар бэккэ эппиттэр этэ. «Люди длинной воли» диэн. Биһиги уһун санаалаах саха омук буолабыт. Ол аата бэл биһиги Саха быһаарыылаах тылдьытыгар ити уһун санааланыы диэн өйдөбүлү анаан-минээн киллэрбиттэриттэн мин сөхтүм. Саха быһаарыылаах улахан тылдьытыгар уһун санааланыы диэн аҕыйахта туттуллар гынан баран күүстээх күлүүс өйдөбүлү маннык быһаарбыттар. Ол аата уһуну-киэҥи санаан, ыксаабычча быһыыламмакка, иннин-кэннин өйдөөн холкутуй диэн, холку өйгүн уһуктума диэн. Ол аата уһун санааламмыт киһи өйө баайыллыбат, санаата көнөр, кыһалҕаны хайаан да кыайарга, санаабытын ситиһэргэ турунар. Киирсэр хорсун хоодуот тулуурдаах туруктанар. Онон уһун санааланыы диэн сүрүн нэгиэрэн эниэргийэтэ бу күүс-көмө буолар дьоннортон тахсар. Соҕотох киһи ону кыайбат. Нууччаларынан этэллэригэр дылы один в поле не воин. Ол иһин биһиги сарын сарыммытыгар бэйэ-бэйэбитин өйөһөр күүстээх саха буоламмыт Бу туруулаһа сылдьабыт. Бэйэҕит истэ-билэ сылдьаргыт курдук, атын дойдуларга, атын уобаластарга маннык ынырык уот баһаарга хас даҕаны дэриэбинэ, куорат былдьаанна. Оттон биһиги дьоммут бүтүннэри-күннэри туруулаһа сылдьаллар. Ол буоллаҕына биһиги саха омук, биһиги хотугу эргимтэ олохтоохторо бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэр, өйөнсөр ытык өйдөбүлбүт уонна туруулаһар ньымабыт буолара бу күннэргэ арылхайдык көһүннэ. Ол да иһин биһиги өс хоһооммутугар этиллэр: «Умса түстэххинэ, сүүскүттэн өйүөм, тиэрэ түстэххинэ, кэтэххиттэн өйүөм» диэн. Ол курдук билигин биһиги дьоннорбут улуу алдьархайы кытары туруулаһа сылдьаллар. Ити иһин даҕаны уһун санаалаах киһи тиэтэйбэт, уолуйбат, бэйэтигэр, дьонугар эрэлин ыһыктыбат уонна салгыытын өссө бу маннык быһыы-майгы, алдьархайдаах быһыы-майгы туох содуллаах буолуоҕун эрдэттэн сэрэйэр кыахтаах. Бэдэргэ дылы таҥара сэрэхтээҕи сэрэҕи таптыыр, ол иһин даҕаны Хас биирдии киһи иннин-кэннин хайына сылдьара билигин улахан суолталаах. Сэрэхтээх буолуу диэн. Оттон бу маннык уһун санаа татыарыйдаҕына, туохха эмэҕэ кыаттаран, кыаҕын кыаҕылларан, ыгылыйан, уһуну-киэҥи өйдөөбөт буоллахха араас былаҕайга да былдьатыахха сөп. Онон санааны оноону хам баттатар, киһи сүрүн тоһуттар, олоххо дьулууру намтатар тылы-өһү бу күннэргэ ыһыктымыахха наада. Уонна бу алдьархайдаах уот содула ыган кэлэн истэҕин аайы биһиги өссө кэҥээн биэриэхпитин наада. Биһиги киэҥ көҕүстэнии, уһун санааланыы ньыматыгар билигин Суһаллык дьоммутун бука барыбытын туһайарбыт олус билигин суолталаах. Маннык кэмнэргэ бука бары бииргэ буоламмыт, дьон-сэргэ көмөлөсүһэн, өйөнсөн, ис турукпутун бөҕөргөтүөхпүт, тутуохпут. Ити туһунан бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ биһиги бары таптыыр саха народнай поэта Сайа. чопчу эппитэ. Кини бу иллээх тыл айылҕа тургутуутун намыратарын туһунан олус бэркэ хоһуйбута. Кини этэн турар, эмиэ кини хоһоонноро билигин WhatsApp-ка киэҥник тарҕана сылдьаллар, бэртээхэй дьону сомоҕолуур уонна бу ааҥнаабыт алдьархайга утарсарга түмэр суолталаахтар. Онно кини этэн турар, тыл илбиһэ иччилээх, төннөн кэлэр идэлээх, ытаммыкка харах уулаах, эрэммиккэ соргулаах диэн. Онон биһиги бука бары норуот күүһүгэр, көмүөл күүһүгэр эрэниэхэйиҥ уонна төһө кыалларынан, ким кыайарынан бука бэйэбитигэр көмөлөсүһэхэйиҥ. Тылы үүннүүр-тэһиинниир ытык майгы сөргүйдэр, бэйэбитин кэрбээн сиэһин абааһыта арахтар, арахтар диэн. Диэн бэйэми сайа көрдөһөр бука барыбытыттан. Оччоҕуна хатан уоттаах Тэмиэрийэ ханна уордан амырыйа, аал уот буолан умайыа, алаһабыт кутун тыынныа. Биһиги уокка сүгүрүйэ омук буоларбыт быһыытынан аал уоппутуттан кытары, айылҕабытыттан кытары көрдөһөр ааттаһар майгыбытын кэпсэтэр, быһаарсар турукпутун бүгүн киллэриэхпитин наада. Бу охсуһуу буолбатах. Бу быһаарсыы, бу ааттаһыы, бу көрдөһүү, бу туруорсуу биһиги эмиэ айылҕа оҕолоробут, биһиги олохпутун огдолутумаҥ. Бу ыарахан түгэннэргэ биһиги бука бары аан айылҕабытын харыстыыр суолга киириэхэйиҥ. Хас биирдии тиит, хас биирдии сибэкки, хас биирдии тыынар тыыннаах биһиги көмөлтөбүтүн күүтэр. Биһиги аһыныгас, хорсун хоодуот санаабытын эрэйэр. Онон айыылардыын ситимниир, аптаах төлөн күлүмнүүр аналынан арчылаа, түмсүү күүһүн айхаллаа диэн Сайа эмиэ бэйэтин алгыс алгыс тылын ыытар. Онон дьэ бу маннык тыйыс дойдубутугар киэҥ көҕүстэнии, уһун санааланыы диэн бу биһиги олорор олохпут сүрүн стратегията уонна дьоһуннаах ирдэбилэ буолаллар. Биһиги бары билэн билинэрбит курдук, киһи сири иччилиир. Киһи ис туруга айылҕаҕа быһаччы дьайар. Онон бу тургутууга өссө чиҥээн, кэҥээн, айылҕаны алы гынар, уот иччитин кытта ылыннарыылаахтык, ытыктабыллаахтык кэпсэтэр, салайар ис кыахпытыгар тирэнэр кэммит кэлбит бадахтаах. Сөп. Махтал, Ульяна Алексеевна, ыллыктаах тылыҥ өһүн дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэн санаабытын уһаттын. Махтанабыт.